Lamun araq kanak bajang, dedare ataupun para cowok genem girang hadir berjamaah, genem girang hadir eleq majelis taklim, maka itulah pemuda yang terbaik di hadapan tiang pelungguh sami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk mengharapkan barokah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala melalui pengiringan pelungguh eleq jelo semangkinan niki, mari bersama kita memuja dan memuji, menyanjung kehebatan, ketampanan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan bersama kita membaca salawat. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Salawatullah alaika. Asyraqal badru alaina, fakhtafat minhul buduru, misla husnin ma ra'aina qattu ya wajha sururi. Ya Allah, ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Salawatullah alaika. Anta syamsun, anta badrun, anta nurun fawqa nuri, anta iksiru ghali, anta misbahus suduri. Allah, ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Salawatullah alaika. Mudah-mudahan sekian syafaat di jelo kiamat. Amin ya rabbal alamin. Hadirin jamaah pengajian yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, eleq jelo semangkinan niki dewek pribadi merasa bersyukur bau keiring tiang pelungguh sami dalam acara majelis pengajian tiang pelungguh sami saq araq eleq Majelis Taklim Ibadur Rahman. Majelis Taklim Ibadur Rahman laeq eleq saq baruq oleq eleq Mekah, wah saq dengah aran Ibadur Rahman. Mulai taun 2011, muq mangkin 2021. 2011 tiang sudah mendengar Ibadur Rahman. 2013 wah saq dengah Ibadur Rahman. 2014, to bale taun tersebut Majelis Taklim Ibadur Rahman. Tumbe Bapak Ibu, to bunut baok. Sai taoq mauq bedengah Ibadur Rahman eleq bapaq sendiri. Si kanden beliau sangat gantel kalau ndak salah ya. Mbe jaq tao meaq ngaji bapaq, oh, to tipu sesuk. Berembe tu tibu sesuk tu leq majelis Ibadur Rahman. Aran jaq pire kali tetenaq juk niki laeq ibu, isiq amaq tu bale. Enggaq doang ngengkah bau hadir leq majelis taklim Tuan Guru Ibnu Kholil. Tiang juk Tuan Guru Ibnu Kholil, waktu niki bapaq juk Ibadur Rahman. Muq ternyate, Bapak Ibu, ie aran ruen nani. Almarhum, Bapak Ibu, samun sebut isiq beliau baruq, sempat beketuan leq bapaq tu bale. Sai jaq pimpinan? Tuan Guru Haji Ahmad Rifai. Muq hadir mangkin niki mari idap dengan beripi-ripi dah. Siq tanden kembe, Bapak Ibu. Beketuan, eleq saq mulai tetelpon isiq panitie, sanggup atau araq jadwal enam jelo Sabtu isihang leq majelis taklim Ibadur Rahman, ndeq wah kene, ndeq wah kene sanggup laguq napi oning ke? Nggih, oning ke langsung. Sanggup langsung. Isiq tanden kembe, Bapak Ibu, muq pinaq dik PD. Jalan, ndeq taon jalan. Jurusan, ndeq tao jurusan. Eleq saq mulai tebaraq isiq panitie, entan tiaq ngisi eleq Ibadur Rahman, ye eleq mulai intens saya bertanya kepada orang tua saya, "Embe jalan juk Ibadur Rahman, Bapak?" Oto mujur jalan juk daye. Nggih, mubareh daye doang lain ngumbe tentutuq. Araq dait tem perempatan laun tu juk kanan. Mu ande naq lueq perempatan, mu perempatan haq mbe yak bait tu. No, eleq langko juk daye. Araq perempatan, lamun saq kiri jurusan pemancer tu eleq bakan, mu dendeq juk kiri, oleq malik ni kanan bait. Nah, ie ampuk juk kanan baruq, Bapak Ibu, alhamdulillah, ndeq kepusaq, cuma sempat lolos. Alhamdulillah. Aran jaq sempat ngisi cerite nuayah tu balik. Tuan Guru Haji Muhammad Fauzi sempat ngisi cerite, laguq wallahu alam sang tetu napa tetu. Hadirin Bapak Ibu jamaah pengajian yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, muq nggih, eleq jelo semangkinan niki tiang pelungguh sami kumpul eleq majelis saq solah, eleq jelo saq solah, eleq bulan saq solah. Mudah-mudahan tiang pelungguh sami masih ade saq tebait umur dalam keadaan saq solah. Amin ya rabbal. Demiq tame doang baruq, Bapak Ibu, mule ngandut-ngandut idap, laguq demiq wah engat pelungguh cigah. Yang membuat saya cigah berlebihan, Bapak Ibu, para pemuda dan para pemudi. Ndeq nape isiq kanden bajang, ndeq isiq kanden gagah, ndeq isiq kanden enges, ndeq. Laguq napi, Bapak Ibu, tiang teringet sopoq ungkapan ulama. Napi pengendikan ulama, "Khairus syabab ya'mal bi amali syaikh, wa syarrus syaikh ya'mal bi amali syabab." Nganggut-nganggut, ngerti meja. Anu kenang, Ibu. Muq pahami pelungguh, nganggut-nganggut kenyekek saq ucap basen ulama, kenyekek saq ucap hadis atau ayat Al-Quran. Ndeq kape yaq tejuk pelungguh maraq dengan sapam, ndeq. Cuma ye kembeq saking menghayati tiang pelungguh sami. Khairus syabab ya'mal bi amali syaikh, wa syarrus syaikh ya'mal bi amali syabab. Nggih, Bu, nggih? Nggih? Napi makna basen ulama niki? Sesolah-solah kanak bajang, sesolah-solah para cowok, sesolah-solah para cewek, cowok kance cewek saq berembe, ya'mal bi amali syaikh. Kelakuan niki, akhlak niki, pegawean niki, ndin bine maraq pegawean dengan toaq saq pacu. Ie wah paling solah kanak bajang. Coba beser minangan mangkin. Saq paling solah milu berjamaah sembahyang saq lime kali sejelo semalam, bajang ape lingsir? Bajang ape toaq? Ha, laguq saq lueqan. No apa? Kan baruq ie ning kepeketuan. Mbe lueqan saq bajang atau saq toaq hadir eleq majelis atau sembahyang berjamaah? Mbe lueqan? Toaq. Hadir eleq majelis pengajian, mbe lueqan, saq bajang apa toaq? Berarti dengan toaq saq hadir-hadir saq baruq niki adalah dengan toaq saq pacu. Semeruan juaq lamun araq kanak bajang, dedare ataupun para cowok genem girang hadir berjamaah, genem girang hadir eleq majelis taklim, maka itulah pemuda yang terbaik di hadapan tiang pelungguh sami. Aneh. Coba. No. Ampun, Tuan Guru. Meni kenan tibu. Ampura maaf nggih. Ie mpok saq nganjeng, ie buktiang base ulama seno. Aneh silaq. Saniki kan dengan lingsir-lingsir doang. Lingsir-lingsir doang. Maka lamun araq kanak bajang, saq mame ataupun saq nine, demen hadir eleq majelis-majelis saq solah, demen hadir berjamaah, maka itulah pemuda yang hebat. Anu lain idap penedah lamun araq kanak bajang, Bapak Ibu. Lain idap suasane, lain idap aura. Ampun. Ye kembe, ye seolah ada tidak, oke? Seolah ada tidak milik beliau, ampun maaf. Isi kande kembe, Bapak Ibu, wah pire taoq tetundang pengajian, ndeq naraq panggung saq paling solah kecuali Ibadur Rahman. Tiang pelungguh sami berajah niki, Bu, eleq panggung niki, entan saq tepasang panggung niki kan pelajaran niki. Coba silaq napi tan berajah eleq panggung niki. Memuika napi pelajaran eleq panggung niki. Pelajaran eleq panggung niki, Bapak Ibu, panggung niki sederhana. Panggung niki jamaq-jamaq. Panggung niki ie biase-biase. Laguq dakan jaq sederhana panggung niki, laguq kekuatan maraq rebo, Bapak Ibu. Napi pelajaran niki, Bapak Ibu? Dakan jaq sederhana, jamaq-jamaq ruen panggung niki, laguq manfaatnya yang dilihat. Semeruan juaq masih tiang pelungguh sami saq jari manusie, maraq basen ulama, "Kun kama in adin fa innahu yajri, walakinnahu laisa fakhira." Eh, gamaq manusie, irup eleq atas dunie seni, jamaq-jamaq entan, dendeq saq toq-toq laloq. Isiq kanden kembe, entan pade tesuruq nerut irup eleq atas dunie niki, jamaq-jamaq, napi pun profesi pelungguh, napi pun pegawean pelungguh, napi pun saq mauq gaweq siq tiang pelungguh sami, laguq irup saq paling solahan adalah irup jamaq-jamaq. Mbe tesuruq bait contoh, "Kun kama in adin fa innahu yajri walakinnahu laisa fakhira." Terut berembe entan aiq poteq, Bapak Ibu. Aiq poteq tan tesuruq berajah siq ulama. Mbe ruen pelajaran eleq aiq poteq? Aiq poteq niki ndeq nape gagah. Coba, ie jamaq-jamaq kan? Aiq poteq niki jamaq-jamaq. Aiq poteq niki biase-biase. Laguq jaq dakan jaq jamaq-jamaq, dakan jaq biase-biase, akan tetapi semua membutuhkan aiq poteq. Betul. Dengan seteruk yang beng aiq poteq, taoq inem nape ndeq? Dengan saq diabetes, beng aiq poteq, taoq nape ndeq? Lamun pade irup eleq atas dunie, jamaq-jamaq laguq bermanfaat juk dengan lueq daripade tiang pelungguh sami saq antep-antep care irup eleq atas dunie, laguq tetanggap jari dedoro isiq dengan. Coba pe silaq. Aiq poteq dajakan jaq jamaq-jamaq, Bapak Ibu, selapuq terimaq aiq poteq. Sampi ampe enem siq aiq poteq, mun kanggo nape ndeq? Dendeq saq gagah em doang, dendeq saq enges em doang, laguq naraq manfaat juk dengan, buktikan Bapak Ibu, berembe ruen kegagah kekenges saq teparan aran es campur, coba silaq. Aneh. Ndeq kapan bejorak-jorak niki. Es campur, Bapak Ibu, yang sermina ngene leq jaoq. Eleq bawaq, paling bawaq, napi warnen? Pink. Eleq tengaq, napi warnen? Peaq. Eleq atas, napi warnen? Ijo odaq. Paling atas, napi sing tepewarnaq, tepemenoq-menoq nu? Coklat. Laguq dakan jaq gagah es campur, dakan jaq enges es campur. Apakah selapuq dengan tao enem es campur? Sampi mangkin ngembeq, Bapak Ibu. Mung lalo beliangan es campur serombong. Tao enem? Padahal kegagah. Mana? Coba, gagah. Es campur kelapa muda mangkin, Bapak Ibu. Wah warnen kuning odaq, kuning toaq, araq komboq, beduin sari manis. Laguq yang ping dengan diabetes. Mengganggu apa ndeq? Sirin taek diabetes, Ibu. Laguq nikilah ruen perumpamaan pelungguh saq irup leq atas dunie, irup tiang pelungguh sami, jamaq-jamaq entat irup, laguq selapuq kance tao. Dendeq saq la ilaha illallah. Napi jari jam? Rolex. Rolex muni. Mu terus napi endah jam am side mbe tao meli? Oh, mahal, garansi 2 tahun. Napi? Eigner muni. Mu terus sepatu, macem, terus tas Hermes, kelambin Giordano, macem. Mantap, eleq bawaq sampai atas, Bapak Ibu, anu gagah. Sepatun bermerek, celanen branded, kelambin branded, jaman branded, HP branded. Laguq ndeq naraq kancen wau, kancen tetangge. Ha. Gagah em doang araq, antep em doang araq. Laguq tiang pelungguh sami jari kumah juk dengan. Ape yaq gune taq gagah silaq? Dakaq jaq jamaq-jamaq, sederhane care tiang pelungguh sami, sederhane care irup, sederhane care maraq leq atas dunie, dakaq jaq sederhane, laguq selapuq kance tao. Iye saq, iye paling solah nu ibu. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Telah meninggal dunia Pak Merbok tu ni, Jun. Mu, lamun araq Merbot hadir niki ampure maaf, ndeq Merbot pelungguh tenang. Ndeq. Coba. Ngebang sohor, iye. Ngebang asar, iye. Duduk dengan sembahyang subuh, iye. Mu matin kaye Merbot sini. Ape nin dengan Bapak Ibu? Eh, gamaq. Ilen saq mati bi Merbot nu ngelembang doang tuh sunin. Tetenget sesolah ape lengeq? Iyelah aran dengan irup maraq dengan saq pengirup aiq, aiq poteq niki ndeqn gagah, aiq poteq niki anu sederhane, aiq poteq niki ndeqn saq antap laloq, laguq selapuq dengan tao butuhang aiq poteq, maraq niki entet nunas juk Allah Subhanahu wa Ta'ala, adeq saq irup jamaq-jamaq, irup sederhane, laguq bebeng manfaat juk dengan lo. Nah, Ibu. Wikan aran Coca-Cola. Mun tao aran Coca-Cola. Coba nengaq Coca-Cola. Nah. Coca-Cola ileq botol doang, ya Allah, si solah ni, Ibu. Iye haq tekene botol Coca-Cola itu adalah botol yang berbodi gitar Spanyol, Bapak Ibu. Ileq bawaqan lurus, atasan makok, malik, atasan malik, mencul, atasan malik, makok. Coca-Cola itu botol, Ibu. Ileq takaqan doang wah solah. Muq dait endah ileq ruen, ileq jaoq, ya Allah. Beaq. Subhanallah. Coca-Cola, takaqan solah, ruen solah, warnen bagus, laguq beng dengan emah silaq. Ha. Lamun wah enem isiq dengan emah, insya Allah tidak jauh setelah dia meminum Coca-Cola, mukare nak menira, ia kembe yang disebut, oh, minum Coca-Cola. Coba. Mudah-mudahan tiang pelungguh sami bisa memahami. Satu. Mau mirup dari atas, pada aku. Oh, lamun mule tetu error, nani jadi sentimen namanya aku. Sekanda kembe girang kebuye leq YouTube. Tuan guru, tuan guru saq nyampeang. Ini wah bayang meni-meni tanah mika. Wahai ayahanda dan para bunda, adik-adikku semua, jamaq-jamaq minta irup leq atas dunie. Jamaq, jamaq, jamaq. Biase-biase. Ande maq bedoe mobil, jamaq-jamaq. Ande maq bedoe motor, jamaq-jamaq. Kelambi solah, sepeda motor solah, jamaq-jamaq. Jamaq, ndeq naraq irup saq paling maiq care irup tiang pelungguh sami leq atas dunie, kecuali irup jamaq-jamaq. Jamaq. Yaq kance dengan saq girang leq bakat, nyambung. Yaq kance pengangguran, nyambung. Yaq kance dengan sugih, nyambung. Pokok selapuq kance nyambung, ie teparan aran irup jamaq-jamaq. Ini kadang-kadang penampilan lon dari lon tuk, tuk, tuk. Eh, sampai-sampai ane kembe lalu pesilaan. Eh, sampai kembe kapak. Laguq lamun naq selapuq kance tao, Ibu, ya Allah. Tetangge saq kiri tao, tetangge saq muri tao, tetangge saq kanan tao. Ya Allah, jamaq-jamaq laguq bebeng manfaat jok dengan lo, dengan lo. Hadirin jamaah pengajian yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Khairus syabab ya'mal bi amali syaikh, wa syarrus syaikh ya'mal bi amali syabab. Baruq sesolah-solah kanak bajang adalah kanak bajang saq pacu maraq dengan toaq. Mbe ruen dengan toaq, Bapak Ibu, ya Allah, eleq masjid, ie paling lueq. Eleq majelis pengajian, ie paling lueq. Lamun wah dengan toaq pacu, mu ie hadir eleq majelis taklim, lebih bagus malik kalau pemuda hadir di majelis taklim. Napi lanjutan kebalikan basen ulama, wa syarrus syaikh ya'mal bi amali syabab. Laguq selengeq-lengeq dengan toaq. Ndeq pelungguh kene iki. Serius. Wa syarrus syaikh ya'mal bi amali syabab. Selengeq-lengeq dengan toaq, selengeq-lengeq kelakuan dengan toaq adalah dengan toaq saq tirut kebiasaan kelakuan kanak bajang. Mbe kene niki? Menika. Araq dengan bajang mangkin lumbar jok salon, an lalo begunting. Apunin mesen iliq tukang gunting, "Eh, Pak tukang gunting, ya, meni-meni taq guntingang kah berembe? Pepes bawaqan, muq bareh atasen seno." Subhanallah. Ie aran ilmu hal unin teparan niki, Bu. Ilmu hal. Mun care Ta'limul Muta'allim, afdalul ilmi ilmul hal. Ie wah ilmu hal ni. Mbe ke kene ilmu hal, Bapak Ibu? Ie kembeq gawe buka kecopong. Mu kena isiq nyontohan. Adeq saq paham pelungguh entan ie embek di dalem. Muq kanak bajang mangkin lalo jok salon, mesen jok tukang gunting, pepesang ke saq bawaq, muq haq atas seni jaq adeq laguq penganjengan kuni. Penganjeng bulu niki adeq saq nganjeng. Wah, mengingat maraq menu ibu. Lamun maraq niki modelan Bapak Ibu, kanak bajang begunting maraq niki, nyocok. Isiq anden bajang, laguq ndeq solah. Nyocok, laguq ndeq bagus. Lebih ndeq bagus malik lamun dengan toaq maraq niki dan begunting. Aneh. Nah. Mun dengan toaq mangkin Bapak Ibu, laguq ndeq solah. Nah. Pak tukang gunting, nggih. Anu, anu, ini ape? Muq gunting sekali berembe taq mele tegunting, pepesan kebawaqan wah. Muq penganjengan bulu jok atas. Wah, toaq, berembe rue. Muq ndeqman malik mesen dengan toaq nu napi. Mu bareng neneq wah bau nganjeng ruen bolong, mu pinaq garis katulistiwa ni. Nah. Lebih ndeq nyocok malik lamun dengan toaq tiruq kelakuan kanak bajang. Araq kanak bajang mangkin, Bapak Ibu. Berembe entan, lampaq sugul neleq gedeng, sugul neleq bale, napi mun pungguq gitar. Demen wah pungguq gitar niki, Bapak Ibu, mun lalo tokol neleq buq. Demen tokol neleq buq niki batur-batur kance, ape mun tegel? Gitar. Mun tokol neleq buq. Mu berembe entan, naen kanan mun petae. Meni entan terus. Ubare demen liwat dedare. Muni. No, coba. Lamun pegawean saq maraq baruq niki, Bapak Ibu, kanak bajang, sugul leleq bale, jauq gitar, tokol leleq buq, main gitar, becuit-cuit, araq kenyocok, laguq ndeq solah. Lebih ndeq solah malik lamun dengan toaq menonton. Coba dengan toaq malik. Sugul leleq bale, ndeq milik kalah siq kanak bajang, ape mun pungguq gitar. Laguq bulun wah putih. Terus sangkep wah tame. Gigi atas wah mulai kurang, gigi bawaq wah bintung sapu. Pungguq gitar, mu tokol to eleq buq, mu petaeq nae kanan, mu begitar meni, bulun putih, sangkep jepet. Lebih tidak pantas malik lamun dengan toaq tiruq kelakuan kanak bajang saq maraq baruq semua. Berembe-rembe mentan sih. Boyaq ni dunie sampai Lombok niki doang toaq pide boyaq ni. Lamun araq salon yang menerima pengembungan sangkep saq wah jepet, ndeq araq. Tetu, Bapak Ibu, bulu saq puteq, araq sebagian dengan mun semir ngisi beaq, mun semir ngisi bereng, mun semir ngisi ijo. Tetu, baun tepinaq, baun terubah saq teparan aran bulu puteq. Lamun-lamun sangkep jepet, beri rapi. Iya, bahasa ulama dalam kitab, Bapak Ibu, salatsun la yudraku bi salatin, satu di antaranya adalah asy-syabab bil hudhah. Masa muda tiang pelungguh sami saq wah toaq, ndeq yaq bau tepetulak dengan cara menyemir rambut. Ndeq ini. Bulu udah mun semir bagian ini. Laguq hal ini jauh to lah iya. Ha, berbeda masa semir. Maka bersyukurlah para pemuda, para pemudi yang bisa hadir di majelis-majelis saq maraq niki. Semoga kalian semua tercatat menjadi khairus syabab, sebaik-baik pemuda. Amin ya rabbal. Hadirin Bapak Ibu jamaah pengajian yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Mu eleq jelo semangkinan niki uwah jaq mesen, Bapak Ibu. Eleq hai aran anu bedoe siaran TV sen. Pajeng. Hai aran. Pajeng. Pajeng, Pajeng. Ah, pokok dia wah ni. Akaq Pajeng, Pajeng apa hendak aran, Bapak Ibu? Apa ni? Anu, Bang. Mu ande nyaraq nomor telepon tu eleq Ibadur Rahman tunas tolong kabe teleponan sekali, ya kan? Insya Allah hadir laguq ndeq bau sampai tutuq boni. Si tande kembe Bapak, ya Allah. Uiq tolo leq bale, papuq mati. Inaq misi bapak. Betukaq asar. Demen ndeq mat tutuq betukaq asar to bale. Eleq murin bale, mate malik enda sakit. Mupiran betukaq, baruq jam 2, ie ampoq moyang leq to, ndeq milu betukaq Bapak Ibu sekalian kembe, karena yang terbayang di hadapanku adalah Majelis Taklim Ibadur Rahman. Mu nyala tedoang atau ndeq betukaq dakan jaq gubuk. Sekalian kembe, boksa bejanji. Mu nani Bapak Ibu malik, ya Allah. Demen wah betukaq jam 2. Ini araq leq lauqan malik pade dengan betukaq jam 2, laguq ndeq hadir sama sekali. Mu mangkin araq betukaq malik. Pade leq gubuk niki Bapak Ibu, leq Desa Gurun Pao. Mu araq saq betukaq asar. Haq jam 2, due dengan. Haq asar, due dengan, laguq sekeq mu bait. Ndeqman malik salem aru, araq bejulu baruq malik. No, Ibu. Ya. Wah, araq bejulu lem aru nak betukaq, wan kembe. mati tabrakan. Iya, ndeq bau, pada sampai tutuq araq, jaq kaya dengan-dengan saq mati tie tumben, oleh. Mana-mana nggih, laguq dakaq jaq maraq niki, Bu, tiang akan menyampaikan sedikit eleq napi saq mupahami, yan bareng-bareng pada berbagi dalam masalah aqwalul ulama, fitwa-fitwa para ulama-ulama tiang pelungguh sami. Dan satu di antaranya yang ingin tiang sampaikan, Bapak Ibu. Basen daripada Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Sayyiduna Ali karramallahu wajhah. Napi basen beliau, Bapak Ibu, Sayyiduna Ali? Sai Sayyiduna Ali niki? Khalifah terakhir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sekaligus menantu dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, selakian isiq bijen Deside Nabi saq bepasengan sai? Sai? Fatimah apa Siti Fatimah? Sai sebini Sayyidina Ali? Fatimah apa Siti Fatimah? Ande ni araq soal mangkin. Siapakah nama istri daripada Sayyiduna Ali? A. Fatimah, B. Siti Fatimah. Siti salah. Siapakah nama-nama, sebutkan nama-nama istri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? A. Siti Khadijah dan Siti Aisyah. B. Khadijah dan Aisyah. B, B. Siti Khadijah kance Siti. Salah. Sai sebini Deside Nabi, sai sebini Sayyidina Ali, ndeq Siti Fatimah, laguq Fatimah. No, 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 no. Lain. Wah, pun lalu kudu Fatimah. Itu kata Siti Fatimah ni. Hei, Bu. Meh, meni kena. Dak bareng-bareng ingat betul. Sebini Sayyidina Ali, ndeq Siti Fatimah. Laguq Fatimah, ye pasengan. Mbe leq dateng Siti seno, Ibu? Pade maraq Siti Khadijah, pade maraq Siti Aisyah. Siti niki ye bahase dengan Indonesia, terlebih khusus dengan Lombok. Asli Siti niki berasal dari bahasa Arab, lamun saq mame Sayyidi, lamun saq nine Sayyidati, laguq isiq kande saq becat laloq tecebut ndeq tao kene Sayyidati Fatimah, akhir napi uni Siti. Asal dari kata Siti itu adalah Sayyidati. Itu adalah panggilan kehormatan, panggilan takzim juk sebini Deside Nabi. Laguq pasengan asli jaq Khadijah, pasengan asli jaq Fatimah, pasengan asli jaq Aisyah. Lamun Siti, Siti niki adalah sebagai panggilan takzim untuk memuliakan istri Rasulullah sallallahu alaihi. Pade maraq tiang pelungguh sami lamun sampun pelungguh lumbar juk Mekah. Girang saq pirang dengah, "Ya Sidi, ya Sidi, ya Sayyidi, ya Sayyidi." Wahai tuanku, wahai tuanku, kena. Laguq dengan Lombok malik dateng, Bapak Ibu. Dengan Indonesia mangkin, ndeq mele kena, "Ya Sayyidi, ya Sayyidi, ya Sidi." Ya Sidi. Ya, memang bahasa Arab itu luas, Bapak Ibu. Lebih sulit bahasa Arab ketimbang bahasa Inggris. Nah, kedua namanya tentu nah. Lebih sulit bahasa Arab daripada bahasa Inggris. Ha, tentu. Ha, mun bahasa Arab, mbe mie apal, berembe cara tebaca secara nahu, baik mbe ruan asal secara saraf, ndeqman malik tesebut balaghah, ndeqman malik semenoq-menoq, mbean baris, mbean harokat, ape jari, mufrad, tasniah, muzakkar, jamak, yang sebut, no, bahasa Arab. Laguq lamun bahasa Inggris, jaq, isiq kande saq ndeq tao jaq, ente. Iya, kena. Siti itu berasal dari Sayyidati. Sing jati asal. Laguq isikande lisur'ati lahjatihi, isikande saq pecah lalo tersebut, ndeq kene Sayyidati Siti, mana ente? Ya, Siti. Iya. Girang pada sedaq-sedaq bahasa Arab, Bapak Ibu, dari bunyi aslinya. Tuh, leq Mekah masih meno, Bapak Ibu. Lamun dengan Arab niki kenuah dengan tola'a. Nabi tola'a. Tola'al badru alaina min thaniyatil wada'. Tola'a. Nabi kene tola'a, lueq makne tola'a. Tola'a niki makne senggitan. Tola'a niki makne sugul. Tola'a niki makne taek. Lueq kene tola'a. Laguq dengan Arab mangkin, Bapak Ibu, wah milu juk dialek-dialek para pendatang-pendatang, mungkan kene tola'a. Ya sidi, na'am, isti. Ya Allah, tolek po, tolek po, bunyi, tolek bunyi kene tola'a. Ha. Tola'a terubah jadi tolek. Lamun araq dengan timuq sisoq, lumbar haji, lumbar umroh, kenyeke saq tebagi kunci siq petugas hotel, menganjeng pelungguh, "Ya, sayyida, hada miftah hakak." Tolek po, betul mate, gitaq ndeq betenaran. Ndeq napa meneq no kene, tolek no, taek, kene niku. Nah, tuan, masya Allah, senyum dia. Tolek po, ndeq taon adat. Gitaq kembe, aku kata, ndeq. Tolek no ndeq napa hani kene tolek laguq taek. Napi base Sayyidina Ali, Bapak Ibu? Ilmu niki, barang-barang pada berajah juk tiang, kance juk tiang pelungguh sami. Napi base Sayyidina Ali karramallahu wajhah? Da' sirraka ala itsnaini, nafsika wa rabbika. Meni kena. Aku ingat. Ya, kembe, ande maq nondok-nondok pelungguh ibu mau maklumi. Isikande kembe, saq ceramah mangkin niki ketengah, tidak ada manis-manisnya. Tetu, nane? Ndeq araq manis-manis, kan? Ande maq nondok-nondok, mau maklumi, ndeq kasih ini, Bapak Ibu, dan kamu nondok. Sikande kembe, saya menyadari diri saya sendiri bahwa saya adalah orang yang ceramah yang tidak memiliki rasa manis-manis sebenarnya. Maraq unin le mineral no, Bapak Ibu. Ada manis-manisnya. Laguq dakaq jaq meno, Ibu, mudede mbai, ya iya, ya pinaq tiang pelungguh sami taek. Hai jaq pinaq tu baru no, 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 ayah anu ni, ye kempit. Pokok ye putih anu aku jaq berak ni. Awas. Dakaq jaq meni-meni, Ibu, lamun pelungguh sombong isiq keputihan, saya juga akan sombong dengan kehitaman saya. Oh, putihan, putihan, dakaq jaq putih, Ibu. Kah sombong. Ya ampun, Kak, umengat nani, muri anda. Cak, tunin. Tame mobil mu Innova merek, mu berak. Waduh, turun mobil ke pipi. Hati-hati, Bu. Dakaq jaq meni-meni ruen potongan. Dakaq jaq meni-meni potongan, Ibu. Seputik-putik aiq beras laguq teketeh. Mau apa yang muni malik? Sehitam-hitam kopi kan, tapi dimuning minum, ndeq. Seputih-putih aiq beras, laguq teketeh. Seputih, seberang-berang Ka'bah, akan tetapi banyak yang merindukan. Hai, enak. Ka'bah bareng dulu. Bereng kan? Udah kan ya bereng ruen Ka'bah. Apakah tiang pelungguh sami melet ruen Ka'bah? Tiang jaq iyo niki, Bu, juk dengan-dengan. Oh, laguq dakaq-dakaq jaq maraq meni. Maka ni kan, angkat yang mau, adik Sarah, adik kamu ingat Ka'bah ni. Kamu ingat lo, boleh kuerang. Likulli syai'in maziyah. Bagaimanapun bentuk dan rupa dari segala sesuatu itu, pasti ada kelebihannya. Pelungguh saq putih araq kelebihan, laguq araq bedoe kekurangan. Tiang saq bereng lueqan ruen kekurangan, laguq araq bedoe kelebihan. Ndeq kapuq sebut setiq, Bapak Ibu, ndeq. Dakaq-dakaq jaq bereng maraq meni. Oh. Sombong-sombong, bereng-bereng, putih-putih ti meh, sombongan meh. Saya juga harus mempertahankan derajat dan marwah saya, Bu. Ah, side saq putih meh. Udah katakan dia putih apa sombongan? Ah. Oh, aku ruen jam, aku putih. Dakam jaq putih, muka doe mejam. Laguq masih solahan jam. Mbe tembeli jam, dakam jaq putih-putih. Paling sepaling jauh, mbe episentrum. Laguq niki dia Bapak Ibu, Hilton Mekah. Main-main. Nungke juluq bejorak niki, ndeq apa tetu. Ndeq, nggih. Ndeq girang pade saling wah. Laguq lamun tiang wade jari kembe-kembe. Sikande kembe, ie wade. Ndeq ie iris. Ie wade. Ndeq ie lontor. Dakaq-dakaq encaq wade. Bapak Ibu laguq empat anak. Mai, mai, ade tertutup kamu arep oleh Ibu. Napi base Sayyidina Ali, "Da' sirraka ala itsnain, nafsika wa rabbika." Eh, gamaq manusie, biarkanlah rahasia saq araq eleq tiang pelungguh sami, cukup araq due dengan naon. Lamun pade bedoe rahasie yang sifatnya inten, yang sifatnya pribadi, lamun araq pade bedoe rahasie, maka rahasie saq bedoe tiang pelungguh sami cukup araq due naon. Mbe dengan saq naon eleq rahasie pelungguh niki? Nafsika wa rabbika. Side saq epe rahasie kance Allah wah tutuq. Ye kembeq Bapak Ibu? Laguq lamun ite jaq lain, Ibu. Mubarek bedait, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Eh, ketumben Allah ya Tuhan. Amun kenangka. Rahasie, ndaq becerite. Ndaq becerite, rahasie. Ape, Bu? Anu ini, ini, aoq, ndaq becerite, rahasie. Oke. Malik-malik doa. Ih, ketumben kengat, no, ya Tuhan. Agak anu, no, jumpa lah, dia becerite. Rahasie. Eh, tiang pelungguh sami lamun saq teparan aran rahasie, saq naon no araq due, side kance Allah tutuq. Isiq kande kembe Bapak Ibu, saq teparan aran rahasie, base ulama, "Wa kullu ilmin laisa fil qirtasi dha, wa kullu sirrin jawazal isnaini sya'." Ilmu lamun ndeq tetulis, telang. Rahasie lamun wah liwat leq due bini, bocor. Coba cek. Ampure maaf. Rahasie lamun wah liwat leq due biwi, ampure maaf. Jamaq-jamaq bae. Biwi nggih. Pembawa sebenarnya. Mungkin dia kak harus banget. Jamaq-jamaq lah. Wa kullu sirrin jawazal isnaini sya'. Setiap rahasia, apapun bentuknya, kalau dia sudah melewati dua mulut, maka dia pasti akan bocor, Bapak Ibu. Bocor. Cukup mulut pelungguh, ie taoq rahasie niki kance Allah saq wikan, dendeq becerite jok dengan. Laguq ite jaq ape? Ndeq jaq iniq lengkap rukun syarat, ruen cerite seno, padahal rahasie ngaran. Laguq sekeq kance bedait, enggak becerite, aoq, tenang. Aoq. Mbak, mbak, enggak becerite, aoq, tenang. Aoq. Ah. Wah pire biwih leq tulak. Wah pire biwih leq liwat. Mangkin pelungguh mepe rahasie, mau ceriteang juk niki. Aduh, lah kena semeton laguq, ya Allah. Rahasie niki, niki, rahasie niki, ndeq becerite niki. Enggih. Biwih nie, kance biwih dengan saq mau ceriteang. Mari. Oh, side doang. Wah, pire-pire. Bahasa ulama, "Wa kullu sirrin jawazal isnaini sya'." Setiap rahasia, kalau dia sudah melewati dua biwih, ya enggak aran rahasia. Bocor doang, Bapak Ibu. Nah, bocor doang. Ya Allah. Selapuq kan rahasia, rahasia. Girang-girang. Engkah becerita, aku kan angkat rahasia. Jujur, Bea. Apa? Putus kance. Putus kance saya. Aku tidak bercerita awal. Oh. Wah, pire biwih no? Biwih ni kance biwih dengan saq mun cerita. Pire biwih? Wa kullu sirrin jawazal isnaini sya'. Lamun rahasia, lamun wah lebih eleq dua biwih taoq tecerita, jaq yang bocor doang jari. Mari. Anu, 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 apa? Wih, di Minahasa, kita putus asa sih. Malik. Wah, pire biwih? Insya Allah, Bapak Ibu, lamun wah dua jok atas, ye lain ceritaang rahasia, ye lain sebut rahasia, ya, jangan harap Bapak Ibu bahwa rahasia itu akan tersimpan. Yang bocor doang. Nah. Ye ruan ulama-ulama laeq, ampure maaf Bapak Ibu. Ulama-ulama laeq, lamun bedoe kelebihan, lamun bedoe keistimewaan, lamun bedoe rahasia, ndeq mele tetaon ulama-ulama niki Bapak Ibu. Satu di antaranya araq sopoq ulama Bapak Ibu. Ulama niki bilang minggu dateng karangan, bilang minggu sugul karangan ulama niki. Bilang minggu Bapak Ibu. Sugul apa? Karangan. Ndeq nape karangan tibu sisoq. Karangan tibu sisoq jaq napi kene karangan no, saq pilaq tiang pelungguh sami sakit meneq no, ndeq ie. Laguq niki jaq karya tulisnya, karya ilmiahnya Bapak Ibu. Demen seminggu sugul pun karangan, demen seminggu sugul karangan. Laguq ndeq uwah ye ceritaang ndeq entan ngarang bilang minggu sugul, ndeq uwah Bapak Ibu. Maka-maka naraq dengan Bapak Ibu, ye penasaran lalo berembe jaq ruan kehebatan ulama seno sampai-sampai bilang minggu sugul karangan. Mu araq jamaah sekeq dengan Bapak Ibu. Mu penasaran lalo, mun lalo ente Bapak Ibu. Lalo juk gedeng ulama seno, yaq lalo ente, ape purun kemalam. Mun demen wah ente, Bapak Ibu, ya Allah, mun taek ngengat jalan jendela, muq mun serminang, mun engat ulama sehebat baruq kenyeken nulis. Laguq kan laeq ndeq naraq listrik, Bapak Ibu. Muq berembe ruan kehebatan, saq jari diilahan seno, langsung sinarnya itu keluar dari matanya, Bapak Ibu. Penentang niki langsung jari sugulan sinar, ie kadu nulis terus. Ie jari diilahan. Saking hebat. Muq ie ampun bengaq terus dengan saq ngintip. Subhanallah, subhanallah. Laguq sampai begigit dengan saq ngintip niki tinjot lalo engat ruan kekeramatan ulama saq ngarang kemalem ndeq naraq bedoe dilah, akan tetapi langsung matanya itu yang mengeluarkan sinar, ie jari dilah. Muq tinjot lalo begigit berembeh tentan tepase lain, Bapak Ibu. Dengan saq ngintip seno. Aneh, araq dengan ngintip kok. Kan ndeq naraq dengan naon, Bapak Ibu. Entan meno, entan tao nyale saq teparan. Ndeq nape lamun penentang nyale hebat no, Bapak Ibu. Lamun kendeng entan nyale jaq lain aran, ape ni teparan? Selaq. Iki jaq ulaq. Muq akhir tetaon, Ibu, araq dengan ente, langsung ulama niki nunas juk arepan Deside Allah, bedoe, "Ya Allah, wafatkanlah saya detik ini saja." Langsung prak ninggal dunie ulama niki. Entan saq ndeq semel lalo tetaon ruan rahasia. Rahasia. Lamun pelungguh, kuy. Dia memang araq ruan hebat dan sekediq mun cerita lanjut dengan. Aku jaq lasing nganto, no, lain beguru, ya, pokok jari meni, isi kande to, tahu. Obak kande to, jaq ni tak marah, saya hebat meni, muni. Hai, wah ketua. Aneh. Aku nak tanya, wah pire, wah dengan menganu, laku aku doang lagi. Mensak, saya tahu, hak meni, tahu meni, meni, tahu meni, meni. Saq aran rahasia mencari ulama niki, Bapak Ibu, ndeq semel tetaon. minta aku rahasia. Mu apalagi nani baru-baru ngajah ngajahan. Contoh, mu melet lalo tetaun hebat di si murid. Adeq saq teparan aran hebat di si murid. Tetaun keramat di si murid. Berbeda kan, araq cerite ento terjadi, timuq ni siq baq. Laun ni siq daye, ndeq kanggo sebut, lon ronok juk balik. Araq sopoq ustaz, sampure maaf. Pengulu lah care tiang pelungguh sami, lamun araq dengan zikir, ndeq teman yaq mulai, lamun ndeqman dateng nie. Laguq ape, Bapak Ibu? Eleq sopoq waktu tepesilaqan dengan niki. Ustaz, tiang yaq pesilaq pelungguh, maraq acare niki leq bale, piran bareh kemalem. Oh, nggih, insyaallah. Demen dateng kemalem, dateng penuntut niki, Bapak Ibu. Ustaz, tiang niki saq pesilaq pelungguh, mu yaq jemput mangkin. Mun niki araq montor dadung jemput. Oh. Tutuq. Mu ape ni, ulang anu ustaz anu, montor jauh menggih. Oh, meni bentang. Dendeq ku milu tejangkung, ulampaq be bejulu tu bareh aku murian. Mu sementare saq jarak bale kance saq tetundang nu, ndeq saq jaoq lalo. Ndeq kajangkung, Ustaz, ndeq. Cukup, wah, bareh aku lampaq mesaq. Mu tetu, starter motor isiq tukang jemput, isiq kanden ustaz, burung mele tejemput, starter motor, wer, lampaq bejulu. Mu sementare tu, eleq muli bale ustaz, ni dengan kenyeke talet maku. Maku. Wah, beleq kari naq tepenggal, tepetok-petok niki. Wah, motor tukang jemputan baruq niki. Maka-maka demen dateng bale saq yaq zikir selo. Wah, tokol leto ustaz ni. Mu ape ni tukang jemput? Subhanallah. Ye keramat guru tu. Ye ni tukang jemput. Ye keramat guru tu ni. Mun becerite juk dengan. Ye keramat guru tu dia. Ye kembeq ni. Agak baruq aku montor kadu. Mun ie waraq tente ni. Aku makan-makan leq baruq, ndeq taon, ndeq ruen doong, terus anu makon dengan bihelah. Ie jalan pelai guru seno. Adeq saq teparan keramat isiq murid. Laguq makon dengan beeso. Udah meh waktu sebut lah. Keramat gurunte, keramat gurunte. Uni, ie tanah meleq lalo tetaun keramat. Laguq lamun ulama, Bapak Ibu, ndeq semel sebut keramat, ndeq semel tetaun keramat, Bapak Ibu. Malah ulama-ulama saq laeq, Bapak Ibu, lamun araq dengan naon ruen keramat, bedoe nunas juk Allah, adeq saq langsung doang tewapatan. Niku yo doang dengan biheso, pokokne teparan keramat. No, Ibu. Da' sirraka ala isnain, nafsika wa rabbika. Lamun pade bedoe rahasie, cukup side wah naon kance Allah, enggak isiq kanden kembeq, lamun ceriteang malik juk due dengan, juk telu dengan, ane lemaq laq bocor. Baik, baik. Mu ape lagi ceriteang semamam malem. Kenyeken, jaq mangkin niki kan wah canggih. Lamun araq anu montor niki kan jual sayur, bedait ibu-ibu. Anu, kembeq. Wih, bilang, ye kembeq. Hei. Ye wah tak kakak tu bali, ye kembeq. Dengan saq beli sayur, wah. Rahasie. Ie wah tang, ie pokok abot lalo kance ati tu kakak anu. Ie kembeq. Hei. Baruq doang ndeqman saq leber. Unin krok. Ie wah tang kakak. Ibu. Rahasie no. Mengkah ceriteang juk dengan aib dose ibu. Oh, itu doang, waduh, mani ni. Ama, ama, masih mani. Ini nonton. Mubarek kali ke pada ngopi-ngopi, ngerokok-rokok kance batur-batur. Ngape ni? Aku iya. Wah. Nono ahli satu balik ni kembeq. Pokokne mau kengan, tapi kami kembali lagi. Ya kembeq ni. Lasing lagi Allah. Utaon tanda di pawon tak barokah meriah. Buka di jaman. Salim be kelambi. Mubarek. Oh iya, ke ikan deke-deke terus. Kutang kena. Eh, rahasia. Ini kanggo tetaon. Aib nu. Lamun ceritaan untuk dengan semakin ceritaan aib sedina mel sak dosa. Itu ketemu cermin. Girang padahal dengan-dengan sebagian bapak ibu sebut-sebut teruan aib sak memang mula kuni jati, den bau terbuka, den bau terdengar isi dengan lain. Lagu kadang-kadang pilih jelamer, elak yang pelungguh sami niki longgar doang bercerita. Hai jadi senina dia, anu, dia kembing. Aneh kayak buat penjauh. Weh. Mau terus kembing. Angkat iya. Lamun hari yang betul balik aja. Marah pun gedang California no. Le, rahasia. Ning kanggo dengan lain. Dah kajak menu-menu lagu nek itu. Oh. Ya Allah, kira-kira ibu lamun dia cerita, mana, mana, mana tu, dengan apa ni? Ha. Ini aja Allah, bercerita. Dia kanggo ibu dosa. Engkah cerita aib-aib semame tentang sak elor tendo, engkah. Engkah cerita semame sak gerak tendo, engkah. Dendeq pade ceriteang sebinian mentan saq ndeq girang mati demen engkah meriah. Engkah. Dendeq ceriteang ruen potong-potong semenon ruen keciput kotok. Engkah. Hah. Cikandang kembe, itu namanya habis manis sepah dibuang, ya pun kotok, sepir uga. Hah. Udengan laeq kenyelem, gara-gara penonton, budaya, ini buah aku ada kedua, tiga kali. Da' sirraka ala isnain, nafsika wa rabbika. Lamun pade bedoe rahasie, dendeq saq becat lalo pade sampeang ceriteang jok dengan lain, isiq kande kembe, lamun wah liwat dari dua bibir dua mulut, maka akan bocor, Bapak Ibu. Paham? Ngerti? Ya Allah, laguq iye wong akhir zaman, Bapak Ibu. Aneh pareh dengan beduka. Doa pareh. Makin akhir, makin saya bersemangat, Bapak Ibu. Mbe ruen endah ruen irup dengan leq akhir mangkin. Ampun, Ustaz. Sekediq doang. Iya. Meni kenal, Ibu. Ya Allah, tubali masih araq saq meno, Bapak Ibu. Mbe ruen tiang mengambil dari sebuah hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kan bali mangkin niki eleq selaq-selaq kan wah betrotoar doang, wah jarang teq liwat, mun lepuq jarang. Siq kande kembe wah betrotoar doang. Mude meno maraq niki, Bapak Ibu, liwat pelungguh meleq selaq balen dengan. Mude meno liwat eleq sopoq gubuk, Bapak Ibu. Mun dengah ipin bali, mun empet lawang dengan. Mun empet jendela, laguq pelungguh liwat, mun ni to dalem, popak, popak. Ini kene kan besiaq kance senine semak. Coba dia aku ni, mandi ni, coba dia aku ni, mandi ni. Pelungguh kene kan liwat. Berembe ruen adat sebagian manusie saq ndeq kenaq, Bapak Ibu. Mubarek demen wah dengah ruen dengan ribut seno, mun lalo, Bapak Ibu. Tuh, tonteng peng mentok, lirik. Araq. Araq dengan meno. Benar. Oh, mungkin ndeq araq berarti ajak ni. Tuh, popak, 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 kuni dengan besiaq to dalem. Laguq liwat pelungguh meleq trotoar, ya Allah. Aneh. Ie ampun saq empet lawang isiq dengan, ie ampun saq empet jendela isiq dengan, yan belaq atao ndeq piring, yan belaq atao ndeq gelas, tiang pelungguh sami ndeq wah ie tetundang, ie lalo bedengah. Hai, wah suruq tiang pelungguh sami lalo andos-andos kentok dari tembok dengan. Ndeq tuah, justru yang pun empet adeq saq ndeq tetang. Laguq pelungguh mangkin niki, lamun cara bahasa kanak mangkin, kepo lalu. Ya bahaya niki, Bapak Ibu. Mudah maraq lemaq aru, bilang perempatan dong cerita dengan. Anu no milin beseang di letu ni. Kembing angka wi no kerja ke kaliwat dan untuk dengah ribuan pada besiaq. Ambil laguq seang doang ni. Muter sogol lepin bali sa besiaq. Alah, aku wah kena nanu. Saya cerita, nanti pada aku bercerita. Laguq ndeq tao, ndeq araq dengan tempel kentok, kentok ini tembok kan. Lamun maraq dengan saq maraq niki, Bapak Ibu, bakal demi siq hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man istama'a ila hadisi qaumin wa hum lahu karihun, subba fi udhunihi al-unuq yaumal qiyamah." Heni. Ha, genem bae. Sai-sai dengah unikanen dengan, sai-sai dengah rahasien dengan, sai-sai milu nimbrung padahal ndeq wah tetundang, laguq toton milu bedengah. Ndeq wah tetundang, ndeq wah tetempuh, ndeq wah tesuruq dateng, ndeq wah tesuruq milu bedengah, laguq tiang pelungguh sami maraq base benetok, nyerocok doang lalo pade pasang ketok, padahal dengan ndeq kanggo tetang. Man istama'a ila hadisi qaumin, sai-sai pade dengah rahasien dengan, padahal ndeq wah ie tesuruq milu bedengah. Subba fi udhunihil unuq yaumal qiyamah. Antih ruan azab lemaq leq jelo kiamat, yang tersebur kentok niki kadu timah panas, tebait leq api nerake. Heni. Demen bae pade dengah-dengah rahasien dengan. Subhanallah. Rahasia. Sampun niki atur tiang Ibu, tunas ampure, agung-agung sinampure, tunas maaf, beribu maaf. Lamun araq saq maraq baruq niki, rahasia-rahasia, mun ndeq saq mele naon doang. Araq dengan besiaq mangkin, wah, tetundang suruq buye dengan besiaq. Iye, wah, ite tentang tile Sasak, mun araq dengan besiaq, wah, woi, mulai ngek. Angke bete, anu besiaq, anu besiaq, anu. Mubae demi dateng itu, mubae nemu iye. Ie ampun kanggo dateng jok dengan besiaq seno, lamun mampu tiang pelungguh sami mendamaikan kedua belah pihak, lamun ndeq mampu untuk mendamaikannya, ndeq dateng. Apalagi macam kompor kayak aja balas dengan pugut tembok dia, pugut tembok dia. Ah, haram hukum itu. Nitip bau araq dengan besiaq mulai memilih kah rumah semama. Angka anu besiaq tu yang biti biar. Allah. Man istama'a ila hadisi qaumin wa hum lahu karihun, subba fi udhunihil unuq yaumal qiyamah. Sai-sai pade girang dengah rahasien dengan, sai-sai pade girang pade dengah ruan ape saq meraos dengan laguq ndeq wah ie tesuruq pade milu bedengah, subba fi udhunihil unuq yaumal qiyamah. Antih lemaq leq jelo kiamat yang tesebur kentok niki kadu timah panas tebait leq api nerake. Naudzubillah, summa naudzubillahi min. Mudah-mudahan tican araq manfaat leq napi saq sampeang baruq. Tunas ampure, agung-agung sinampure, tunas maaf, beribu maaf. Lamun araq saq kenaq itu adalah datangnya dari Allah. Lamun araq saq salaq, wah mule dateng leq tiang saq belok kurang beraja. Oleh sebab itu, lamun araq tate care penyampaian saq keliru, saq salaq, saq nyinggung perasaan tiang pelungguh sami, sekali lagi, tunas ampure, agung-agung sinampure, tunas maaf, beribu maaf. Lamun miaq sili-sili, ndeq sili tiang, beliau menggahe. Si kandang kelih, Bapak Ibu, lamun tiang tundang leq, kata serah, yang sili atau ndeq, yang menggah atau ndeq, kan tiang paling solah penedem tu bae. Yang doang sili bae. Nah, laguq paling-paling menggah katundang, ndeq undangan, nu habereng nu ndeq, ha? Iya. Oleh sebab itu, la tatlub sadiqan bi ghairi aibin fatabqa wahida. Dendeq bae pite boyaq dengan saq ndeq naraq salah. Ie yang kance begaul bersahabat, niscaya tiang pelungguh sami yang irup mesaq-mesaq. Sekali lagi, tunas ampure, agung-agung sinampure, tunas maaf, beribu maaf. Mangkin doe niki yang milu, mangkin beliau niki yang akan memimpin doa. Ampure maaf Bapak Ibu, karena mendesak tiang harus nyor mangkin nggih. Tunas doe mudah-mudahan tican sehat walafiat, tipaq seluruh para penyumbang, seluruh yang pernah bersahama berinvestasi di pembangunan majelis majelis niki tiang pelungguh sami, saq masih irup mudah-mudahan tiang sehat walafiat fi taatillah, dikabulkan segala hajat niat pelungguh yang bagus oleh Allah. Allah Subhanahu wa Taala mudah-mudahan memudahkan dan melancarkan usaha dan rezeki tiang pelungguh sami. Timaq selapuq keluarga tiang pelungguh sami saq sampun mejulu ninggal dunia, ibu bapak pelungguh, keluarga-keluarga pelungguh, mudah-mudahan tiang almarhum almarhumah yang di dalam kubur, maghfirah rahmat Allah terjadi oleh Allah, kuburnya menjadi taman dari taman surga. Bisri asraril Fatihah. Sekali lagi, tunas ampura, kula sinampura, tunas maaf, maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Bismillahirrahmanirrahim.